Nos bon bini na otro Den Mi Mente. Awe nos ta escoge un tema hopi preocupante den nos comunidad. Misa hopi hende ta sufri di esaki, pero pa motibo di berguensa ta biba den silencio cu e problema aki. Awe nos tin papia di miedo y ansiedad. Ok, ansiedad ta un problema basta grandi cerca hopi hende. E ta un cos basta, mi tin cu bisa comun, pero cu pa un manera of otro e personanan ta escoge pa tenele scondi. Awo nos ta subestima eigenlijk e e problematica aki. Pakico? Hopi biaha berguensa ta hunga un rol. E sociedad eyfo ta exigi di nos naturalmente pa nos ta fuerte, nan no ke hendenan debil, nan no ke hendenan frágil, ok. E mundu eyfonan ta hopi exigente y hendenan cu kisas ta sufri di un of otro miedo of ansiedad di un forma of otro por wòrdu diskriminá. Esei ta e realidat. Lamentablemente esaki ora nan ta un opstrukshon, ya, pa e persona por ta su mes i desaroyá su mes na un manera sano. Ok. Kiko ta e diferensia entre miedu i ansiedat? Miedu ta un kontesta direkto, e ta un emoshon natural. E ta un kontesta direkto riba un situashon òf presensia di un peliger òf algu ku por pone nos na riesgo, ku nos ta un tiki miedoso over di dje. Miedu por originá for di menasanan real, ya, por ehèmpel tin hende tin miedu di chaka, raton, lagadishi, etcetera. Pero tin miedu tambe ku por ta originá di peligernan den nan imaginashon, ke men den nan mente. Ok. Kon nos ta pasa di miedu pa miedu ekstremo òf miedu disproporshonal ku e situashon ku nos ta pasando aden? Miéntras miedu ta un kontesta humano i natural riba peliger, miedu ekstremo i desproporshonal ku e situashon por kousa preokupashon i disrupshon den e bida di e hende. E ora nos por konsiderá e miedu komo un síntoma di algu ku ta muchu mas fuerte òf muchu mas grandi. E no ta un miedu inosente mas. Manera un di e hopi fobianan di ansiedat, ya, ku ta eksistí. Por ehèmpel, obsessive compulsive disorder i atrobe PTSD, ya, ku ta un post traumatic stress disorder. Awor ta asina ku tin diferente tipo di miedunan, ya, bo por tin miedu di un obheto, bo por tin miedu di un situashon, pero e por ta un miedo tambe interno of emocional. Ok? Por ehempel, miedo pa faya. Nos por tin miedo pa no ta suficiente pa otro hendenan, miedo pa no wòrdu aseptá, miedo pa wòrdu rechasá, miedo pa wòrdu abandoná, miedo pa gewoon lo impredisibel, miedo pa e mañan, miedo pa e futuro, miedo di morto. Ok? Esaki ta kosnan ku si nan Eigenlijk tuma rienda di nos mente, ku nos ta biba solamente pa e miedu ei, nos ta pèrdè eigenlijk e resto di e kosnan importante di nos eksistensia. Awor, ta asina ku Ki ora nos ta nota síntomanan di un disturbio mental a konsekuensia di nos miedu i di nos inseguridatnan? Miedu i nos inseguridatnan eigentlik ta un un onderliggende simptoom, ya, di algo ku sí por ta un disturbio mental. Ok, ke mi miedu mes no ta un defekto, pero e por ta un síntoma sí di algo ku ta muchu mas grandi. Aki ta unda nos ta switch, ya, di e miedu pa kisas un ansiedat òf un angustia, un disturbio mental. Awor, kiko? Ta ansiedat? Ya, algo ku ta konforme masha hopi mes. Pero kiko ta? Eksperensiá ansiedat por ta parti di nos bida diario. Bo ta hasi eksamen, bo por ta ansioso, bo ta bo promé dia di trabou por ta ansiedat, un hende ku ta pasa rijbewijs e por ta un rato ansioso, etc. Pero un hende ku ta sufri netamente di un disturbio di ansiedat, frekuentemente e tin preokupashonnan intenso, persistente i eksesivo tokante tur kos di su bida. Ok? Anto hopi biaha e ta duna e kosnan ei un konotashon negativo. Awo, hopi biaha un disturbio di ansiedat ta trese episodionan repetitivo, ya, di emoshonnan serka e persona, di intenso miedu, te asta ku e por yega na atakenan di pániko. Primeramente laga nos wak algun síntoma di miedu den situashonnan nobo òf impredisibel. Por ehèmpel físiko. Si un hende tin un miedu ekstremo ora ku e ta e ta bai un lugá, e por te hasta haña doló den su pecho, e por haña su boka ta seka, e por haña malestar di stoma, hartkloppingen, etcetera. Sikológiko e persona por sintiel hopi nervioso i intrankil, inkieto. E por sinti ku e no tin kontrol riba e situashon, ok. Si ta un situashon un tiki mas grave e por sinti por ehèmpel ku e ta bai muri. Durante e komienso di covid por ehèmpel nos a nota hopi hende ku tabata hopi nan tabatin hopi pániko pasobra di biaha nan tabata relashoná por ehèmpel covid ku morto, morto ta covid, ok. Esei tabata un miedu ekstremo. Awor, e kosnan aki por interferí den nos bida diario. Ya, miedu, ansiedat, etcetera. Emoshonnan di ansiedat òf pániko ta difísil pa kontrolá. Hopi biaha ta asina ku e ta fuera di proporshon, ya, den relashon ku e aktual peliger. Ok, por ehempel, un hende ta kana den un hanchi skur, naturalmente e ta un tiki anxious i e tin tiki miedu ku e e algo por pas'é. Ya, un hende ku ta sufri di ansiedat, en kambio, e por pensa, mi debe pasa den e hanchi skur, un hende ta bin hòrta mi, e ta bin mata mi, mi mi yunan ta keda sin mama, yo sa kiko ta bai pasa ku mi kas, etcetera. El a traha henter un storia kaba rònt di e miedu ei. Ok, anto esei ta Kousele ku e ta bira ansioso pa algu ku enkele ta presente den su imaginashon, e no ta e realidat nesesariamente. E persona por kumsa evitá sierto lugarnan i situashonnan dor ku e ta haña miedu di miedu, miedu di bira ansioso òf di haña ansiedat. Tin síntomanan ku nos por Menshoná desde infansia, si un mucha ta sufri di ansiedat, e síntoma aki por kuminsá desde mucha i sigui pa e teenage yarennan i sigui te ora ku e persona bira adulto. Segun sierto estudionan, ta te asta demostrá ku un mucha por kuminsá mustra e promé síntomanan di ansiedat ora ku e tin 5 pa 7 aña kaba. Tin otro estudio ta bisa no, 9 aña. Ke men hopi biaha bou di 10 kaba por nota ku e persona ta kumsa sufri di sierto ansiedat. Ehèmpelnan di disturbionan di ansiedat ta hopi. Bo tin ansiedat general, bo tin ansiedat sosial, bo tin ansiedat di separashon, bo tin atrobe e OCD ku e PTSD, bo tin hopi tiponan ku bo por nota segun mucha. Síntomanan di disturbio di ansiedat serka adultonan, por ehèmpel un hende konstantemente intrankil, konstantemente inkieto, hopi nervioso pa tur situashon e ta un e ta biba den un inseguridat. E tin sentimentu di pániko ku un momento pa otro e por haña un atake di ansiedat. E no por kontrolá su rosea, e rosea ta bira kortiko tras di otro en bes di normal. E persona por saka i ta haña temblamentu, e tin problema pa drumi, ya, e tin problema pa konsentrá i focus, semper e ta den nesesidat pa evitá sierto situashonnan i esaki op gegeven moment ta hasi e persona hopi kansá i débil. Ya, imaginá bo si bo selebro 24 ora pa dia tin ku reis pa ta atento pa bo no haña un anxiety attack. Anxiety attacks nan mes, of panic attacks nan mes por dura ongeveer 30 minuut, dus e persona ta baha y e por keda atrobe pendiente pa no haya un next anxiety attack. Anxiety por tin diferente grado, bo tin grado leve, bo tin grado modera, bo tin grado severo y bo tin e grado di panico, ok? Cu ta esun di hopi mas severo. E causa nan di disturbio di ansiedad no ta completamente comprendi, pero ta demostra cada bes atrobe cu experiencia di bida traumatico durante infancia, aparentemente ta trigger, ja, ansiedad of disorder di ansiedad cerca hende. Factor hereditario tambe ta un rol, cu si den famia e ta run, e chance ta hopi mas grandi pa un next generation tambe sufri di esaki. Kico ta factor di risico? Factor di risico ta trauma, muchanan cu a pasa den abuso of cu a abuso, of violencia domestico, tin un verhoogde risico, ja, pa sufri di ansiedad. Stress, door di malesa, por ehempel, un hende cu ta sufri di un malesa cu e no sa cu e tratamento ta bay sla aan, e no sa si ta bay muri, etc., si ta bay laga su famia atras. Personalidad tambe tin un rol, cierto hende ta nace cu caracter fuerte, otro ta nace cu caracter menos fuerte, otro disturbio mental tambe tin un rol, manera, por ehempel, depresion, hopi biaha, ta bay man den man cu ansiedad, cu ansiedad y depresion ta hopi biaha e ta correla, e ta hunto, ok? E por ta den famia, manera mi a bisa caba, y un importante sintoma aki nan, of un factor di risico hopi grandi, abuso di alcohol y uso di substancia, tambe substancia nan legal, manera pildora nan, ok? No tin forma pa nos predeci cu siguransa si un hende ta bay bira un paciente di disturbio den futuro, pero ta importante si cu si nos nota esaki, busca ayudo tempran pa cu e problema empeora. Keda activo den cos normal, socialisa ta hopi importante, evita alcohol y otro tipo di droga nan, y asina ey nos por preveni cu dado momento e persona ta bay sufri di un disturbio mental y e persona aki por te hasta bira suicidal. Pa awe esaki ta tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamento. Masha danki.